Gam khlai tisadi do chamai. Gari khon khonwi rok tisamai ya tisaba. Hambai, phung kaham, chini media person no. Tini chwng Korbuk sub division ni wngwi tini chwng Khumulwngo thanglainani bagwi chwng tiyar wnglaijak. Hai khe chini oroni Korbuk sub division ni oro chini borom gwnang MLA Sanjoy Manik Tripura, tei chini borom gwnang jwk TTAADC ni chini EM Doli Reang, borok to ayang no thangbai kha swkang. Hai khe chwng tabuk tongkho chini Bubagrani warriors rok tongkho o jaga o. Hingkhe chwng bus, chini Korbuk sub division ni bus chwng charta total bus. Gari chikon tongo prai chwng chini tabuk hisabo khe 20 ta totwi chini oro gari chikon. Means chwng 24 ta totwi gari chwng tini Khumulwngo thangnai bari mano chini knowledge o tabuk. Bo bus ayang nai mano oro nugwi mankha na. Hingkhe chini oro charta bus to nakha. Hingkhe Maruti tongo chini omo tongo, hingkhe borok twlwk twlwk no jotono rona rwbaikha. Hingkhe chwng chini o gathering o Bubagra je rohormani bono successful khlainani bagwi chwng tini jotono tiyar wngwi no jotono chwng Korbuk sub division ni thanglainani rona bo rwlaikha. Haikhe chwng tini je Bubagra rohormani 30,000 chwng jate bono 70-80 hajar ba lakh karnani bagwi chwng try khaijak. Mane chini Korbuk sub division twi chwng bwswk borok twlang man abo to chwng tabuk hisab rimaya. Hingkhe proti bisi o chwng kom se kom 50 hoite 60 jona khlai chwng twinani chwng salaijak tei chesta khlaijak. Hingkhe o jaga o borom gwnang chini tin jona chairman o jaga tongo. Logi o hingkhe chini block ni chini senior leader chini Saptam Hari Jamatia, bo bo khub tongo. Bwskangni gari to chwng rohorkha, haini bagwi chwng bo tabuk rona rwnai. Hambai, tei chibai yapharo jotono, tei chini warriors no, tei specially ha Bubagrano, bini o choba o chwng jate success khlai manani bagwi chwng jotono jara nogo achuk tongnai rokno bo je gana guni Khumulwng borok bo phainani bagwi. Omo chini party ya, omo jati, chwng jati no twi kam khlaimani manthai no sanani bagwi se chwng oro CPM, BJP hinyawi jotono phai oro attend khlai mankhe chanai. Tei o jaga o chini Meghalaya ni Shillong ni chini Chief Minister bobo oro tini attend khlai phainai. Haini bagwi hambai jotono no phung kaham.